Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Professor Arthur Peter Mutharika, leo mzinde representative kwa Basingwangwa. Amenya kubezesa magamba. Hey. Binamo. Asega ndamu. Sige. Msumati Professor Arthur Peter Mutharika. Apita waje. President atu wa dziko la Malawi kuyambira pa 16 pano tikulandireni pano Basingwangwa kosi kwesero mafika ino bwana mwini waje ni Ngalande MP Ngalande shadow watu ni makasala onse abwera pamwamba pano kuti a president atu awale makasala atu onse makwitiza ndo yemekizeka Angalande wala ni pafupi sopano wana president tikulandireni muzida uno wa Basingwangwa. Kuna ndikumene inu munakulira, kuna ndikumene inu mmakhala mukatuuza kuti ndi agogo anu mmakhala mu mzinda uno. Takulandirani mabwera kwanu. Apita waye! DPP waye! Bwana presidenti mwaulemu kuno kunzinda wa Blantyre anthu awakhala kunamizidwa kuti mukawina pa 16 pano musiya simupitiriza. Ndieti kuti ndiboza la kunkhuniza inu tili nanu mpaka na 2030. Apita waye! DPP waye! Bwana machambu kwambiri ulendo utalikabe tipepe Dr. Bentini abwere pano angophunzitsa sana apasi ashadwa pano kuti ayankhuleko. DPP waye! Atati waye! Tufuna atati alowe mboma si choncho. Mavuto atate si choncho kuti zimenezo zichitike tikufunika tikavote. Ndiye ndikupempeni kaya chovotera chathu chinasowa kaya natibera kaya tinagulitsa siku lovota tonse tituluke tikapite kovota maina athu aliko. DPP waye! Chachiwiri voti akutsegula nthawi ya 6 koloko kulekeza 4 koloko. Osati sikisi ngati kale paja iyayi. Ndiye chonde pasapezeka opita govota itata 4 koloko. DPP waye! Chachitatu mapresident atu alipo ambiri amene akupikisana. Ndiye pamene paja ayikati pamoko sitoche pachepa tikakachonga mola kwika mchongi watuwo ukagundira ma presidents ena ndesa akawerenga
ndiye ndikupempheni tikavote ngati mmene chikuonekera chitachiona chochongacho chisakapitilire m'bokosi kukafasira bwinobwino kukangoti chani kukangoti chani kwa amene amadinda osakatenga inki yambiri kainki pang'ono kupita m'bokosi kuti chani tikapanga choncho nkupukuta komanso akatipatsa chovoteracho tikayambe tayang'ana kaye kuti chovoteracho chilibe inki ina komanso ndiposta chonga awa akubawa afuna akakupasani choti chili ndi inki kale cholinga mukakachonga asakawerenge mulola DPP woye pamene pali atatu pali chipanga chingati komaliza maiti abambo voti ya ulendo uno ili ngati ya 1994 kusintha kugwirizana voti iliyonse imene kuti akapereke kuzipani zina zilizonse kupatula DPP zikutanthauza kuti mukuyipasa mpata Malawi Congress Party kuti ipitirire boma mulola voti nditani zikomo kwambiri bwana Chala mwaba bwana president pantunda papanjaba pali msonkhano wanyamata uzungulira mutu waja amene asi amalawi m'mavuto koma ngakhale anthu ali pano kumeneko kulibe iyayi anthu akhala pano kudikirira inu mpulumutsi wawo bwana mulungu akudaliseni kwambiri chifukwa kale kunjambako anthu ali panowa achuluka kulibe anthu iyayi ndiza masanje ndiza anthu ozungulira mutu anthu amene anakuukirani inu anthu amene anaukira Malawi anthu amene akuyikani inu m'mavuto kupanda UTM MCP sikalamula boma iya chacho anthu amuna kuplanteya palibe chifukwa tokavoteranso UTM palibe chifukwa tokavotera chipani china chilichonse chipani chanu ndi chipani cha DPP lero akuyankhula monyoza kumakunyoza linu bwana titana nawo ife anyamata tilipo timauza kuti saizi yawo ndife saizi yawo ndine mwana wanacheza kipara majini matampa anyamata kumachoni sitimaopa iyayi ali kutundako ni masanje amenewo baba ndilimene lini pati baba ndiliti nyamata wanu Ngalande yamene akuyimira kuno ngati MP wathu ni mashado kasala amene ali pano tango pelekani moni Ngalande Tibiwe Professor Zapita Mutharika pa 16 pano Zeka bwana state president ukambira pa 16 September pano ife ndifokondwa bwana kuti mwatiyendera ndipo ndifuna ndikuoneseni mwachangu makansala anu amene akugwira ntchito tamandika m'mawadimu uyu ndi Leni Scholastica Kaliseya ife tathokoza kwambiri zikomo kwambiri ambuye akudaliseni Chala mama apita woye bwana kummawa kunali komwe kuno anthu anasonkhana kuti iyayi mavoti watingoyika mthumba munyamule mukasiye kunyumba kwa bwana kuti abwerese siku lovota ndiye nati iyayi tima pansi masiku asala awiri samalani voti yanu amene akunena kuti lachiwiri voti yanga ndi yape ATM chala mwamba kumaniba milandu mamala uja atati achabwera ndi awa tangu awevani zanjalo tangu awevani atatiwo tangu awevani apita woye Vice President nthawi yawo chala mwamba zingwangwa chala mwamba si adati timafuranya afika eti amene akhale president wathu pa 16 sichocho chala mwamba amene akuti chakwera achoke chamamba chakwera achoke sakuziwa kuendesa ziko sakuziwa mafuta ya Malawi kulandireni ya president yathu Professor Arthur Peter Mutharika ulemu wanu komanso a Professor Gertrude Mutharika ulemu wanu amene mukhale first lady a Malawi onse pa 16 September. Iwe
A president ndikulandireni kuno kuzingwangwa. Madi kuno ndikwanu makalako. Mwaona mina ndikulandirani pazingwangwa pano. Talandira redi. Talandira. A president ife tinakumana ndi onse akuakula misika kuno ku Blantyre. Toyamba timene anandifunsa kuti ndikuuzeni ndichikupepesa kuti pa 2020 Blantyre inapaka mistake inapota kwambiri MCP sichonchedi koma natisimikizira kuti sapangaso mistake pa 16 September sichoncho akuti mavoti onse akuno kuzingwangwa komanso Blantyre ndi anu iwoye akuti aona mavuto aona nyekwe chifukwa cha chakwera sichoncho Katumbi akukwera chifukwa cha chakwera sichoncho a president shuga munamusiya pa 350 uja pano ndi 5,000 anthu tonse tinasiya kubwati sichoncho sitikumweranso ngakhale tikuchinangwa sichoncho edi ipoye mafuta ophikira amene anali 1,800 pano ndi 20,000 sichoncho tetereza uja 18,000 uja ndi 200,000 koma mtunda wa Malawi ukubweranso pa 16 September kuti azakonze ekonomi yathu kuti ndalama zakunja zizipezeka sichoncho eti ukulephera inu kupita ku South Africa ukagula zinthu ukulephera kupita ku Zambia kapena ku Tanzania mukulephera ndiwe koma Professor Arthur Peter Mutharika zonse azikonza sichoncho takuliza naye koma amenewa ndipempheni ya president athu tikupita kutali kuti mwayankhule akuzingwangwa mwasimikizire zomwe muchite kukatenga boma pasikuze One, two.
Jebibi oye! Zingwanga oye! Zingwanga oye! Zingwanga oye! Gandi oye! Gandi oye! Gosa oye! Gosa oye! Moyonse! Mwibwanji! Ine ndime kwambiri. Choyama chuma cha nthawi ndipeleke ulemu kwa onse amene mwina kulanda ulemu wanu. Bibi moye! Bibi moye! Chachiwiri nene kuti munthu amene akuna kuti ine ndikaina ndidzasawa president ameneyo mutu mwache muyambuye mtengeni. Bibi oye! Ine navomera kuimanso kachiwiri kuti chine zinthu ziwiri. Choyamba ndipulumutse dziko lino, chachiwiri ndikonze dziko lino. Patanga sindingayime ndikuwina ndikuthawa after that. Ndikhala busy kukonza dziko lino mpaka nthawi yanga ikazatha pa 2030. Jibibi oye! Jibibi oye! Choyamba ndiwosangalala kwambiri kubwera kuno ku Zingwangwa. Ndimakhala kuno pakona apo nthawi imene ndikugwira ntchito as a clerk nsapite ku America. Night clerk for personal assistant for Honorable Willow Chokan Kulimbe headquarters Panskawakale Paja, Prime Minister of Labor. Then his personal assistant, so Makawa Kona Apo, they are on my Kwambiri, Tomaso, Jimari Kona Kwambiri, Do Sanga Kwambiri Kona Kobe Zonse, Komaso Sanga Kwambiri Jonchi, Komaso Kobe Gachikondi, Nikode Ziko Kwambiri, Ziko, Kwado Nyenju Domine, we? Ine Snahoning Antungara Joncho Kurobu Ngongwa. De Kusoni Lakuti, Baiwano Nani Okuno, Mamulande Aleo, Kuno Kuzingwangwa, Kuziko Kwambiri. Kuziko Kwambiri, Yo Kwambiri, Ine Sondo Sanga Kwambiri, Kuzakona Kuno Kuzingwangwa. Ndikulimonse ndo sanga Kwambiri, ntwagala kulimone nonse ndo sanga Kwambiri. Jiboye, jiboye. Nachamba, mavuto aziko lino, monga anena governor, pa Tuesday ndi siku alikulu Kwambiri, lofunika Kwambiri, chifukwa tizasankha President wasopano. Jiboye. Tamvana, aliyense akavote. Ndani amene akavote Tuesday. I want to say. Aliyense. Ndani amene savota. Palibe Capricorn pano, Palibe Capricorn, Tonse likavota. Very good, no, some cavode. Chief Quat for good, the city Zicolino. Zicolino, Lipachi Pinjo Jobs a Kwambiri. Zicolino, the Pansi Kwambiri. Zicolino, Lozunziga Kwambiri. Munganina, Aku United Nations.
akuti pa Michael High 93 Malawi ndi number 2 pa anthu achisoni komanso anthu omvesa chisoni. Ndivivone omvesa chisoni chifukwa chanja anthu njala eno sakhani manyumba abwino eno sakhani zovala zabwino zosiyanasiyana ena alibe ntchito ena akulephera kwa tengana kupita ku sukulu. Ndivivone ndi chifukwa chache manifesto tanena kuti kuyambira September sukulu ikhaya ulere. Ndivivone koma ndifunse ziko kwambiri koma ndifunse makolo onse kuti ndikadampeza kholo wina ali pamuzi ndi mwana amene ayina kupita ku sukulu koma asapita ku sukulu ndi azakhala mavuto kwambiri. Kwa ndifuna aliyense apite ku sukulu aliyense aphunzire kuti dziko lino lipite pamwamba. Tamvana zimenezo choncho zimene tichita komanso tili plani yokuti ngati munthu ali kudwala ndi waita apply passport kuti khaya apite ku India khaya apite ku Mangande khaya apite ku America ande passport ya ulere. Ndivivone ndizimene ife chifukwa ife IDPP timakonda anthu. Manifesto mati people centered manifesto kuti chonse chimene tichita chikhala chothandiza anthu osati munthu umodzi ayi koma chothandiza anthu onse muno Malawi. Ndivivone the people centered zimenezo ndetibweza osiyanasiyana manifesto mo zambiri ngati ngongole za anyamata azimayi komanso za masero zikhala mmenemo zosiyanasiyana komanso matenko koleji azabweranso kuti muyambe kupita kaphunzira maluso ndi zosiyanasiyana zonse zoti zachita koma kuti zitheke ndipachunze ndikudziwa kuti ena akufuna kubera chisankho akudziwa kuti popana chinyengo sangawine ife tikasogolo ife tiuko iwayo mbuyo kwambiri ndiye muchenjere kwambiri mungani naphiya ja muchenjere muyang'ane kamunthina akupasira maballot paper 3 muze monitor kuti mene sizoledwaya munthu aliyense ballot paper imodzi osati fiya. Tamvana zimenezo choncho mukhale maleti monitor be on the alert chifukwa yitu ni nkhondo iyi ni nkhondo yopsa kwambiri nkhondo yopsa nde tifuna ife tiwite nkhondo imeneyi kuti dziko libwere mchimake ine ndifuna Malawi akhale Malawi okomera anthu onse. Ndifuna Malawi okomera anthu onse. Malawi osakomera mtundu umodzi kapena dera limodzi kapena mpingo umodzi ayi koma anthu onse chansanje mpaka kuchichipa mkotakota mpaka mtsinje. Munthu aliyense akhale osanga akhanyiwa chifukwache tisintha dziko lino kuti ndalama za msonkho zija
nepeleka nsongo uja zikapita kulima kuja zibwenso kumadera zibwe kumadera kuti ino mugwiritse ntchito kamfa kumanga skulu kamfa kumanga nsewu chilichonse chikachipatala mwini ufulu komanso muzema anthu a mizi wa ntchito kuti akhale ni mwayi opana ntchito opeza ntchito choncho ndamva kuti nthawi yanga yatha twati kupita kutali koma ndikuti zokambe ziko zingwangu. I love you all. I love you all. I love you all. Ziko kambe ziko nonse. I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Ziko. Usaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.